Aphrodite, déesse de l'amour, de la beauté, et du désir, est l'une des divinités les plus fascinantes et influentes de la mythologie grecque. En tant que personnification de l'amour et de la passion, elle occupe une place essentielle dans l'imaginaire grec, où elle est tantôt admirée pour sa beauté inégalée et tantôt crainte pour sa capacité à semer le trouble par la puissance irrésistible de ses charmes. Reconnue comme l'une des 12 Olympiens, Aphrodite symbolise la sensualité et l'attraction charnelle, mais elle représente également l'amour dans ses formes les plus variées, de l'affection innocente à la passion dévorante. L'origine d'Aphrodite est sujette à plusieurs versions mythologiques. Dans la théogonie d'Hésiode, elle est née de la mer lorsqu'elle s'éleva du sang d'Ouranos, le ciel, après que Cronos eut castré ce dernier et jeté ses organes dans l'océan. Des flots écumeux, Aphrodite émergea, nue, sur une coquille de mer, un symbole qui est devenu emblématique de sa figure. Ce mythe de naissance la connecte à des éléments primordiaux, comme l'eau et le ciel, lui conférant une aura de divinité éternelle, née de la violence mais incarnant la beauté. Dans l'Iliade d'Homère, cependant, Aphrodite est présentée comme la fille de Zeus et de Dionée, une déesse plus ancienne. Cette version de sa généalogie en fait une olympienne classique, mais la première histoire, dans laquelle elle naît de la mer, est celle qui a capté l'imagination des Grecs et qui a inspiré de nombreuses représentations artistiques. Ce double récit de sa naissance ajoute une ambiguïté à son personnage. Aphrodite est à la fois une déesse proche des autres Olympiens et une force naturelle qui transcende les limites terrestres. Aphrodite est souvent représentée comme une femme d'une beauté extraordinaire, avec des traits délicats et harmonieux, des cheveux longs et dorés, et un regard empreint de douceur et de séduction. Elle est généralement entourée de symboles de l'amour et de la fertilité. La rose est l'une de ses fleurs symboliques, symbole de passion et de beauté éphémère, tout comme le myrte, plante sacrée qui lui est dédiée. Elle est également associée aux colombes, aux moineaux, aux cygnes et aux lapins, animaux souvent liés à la sensualité et à la procréation. Les bijoux, en particulier ceux en or, sont des attributs d'Aphrodite, car ils symbolisent la beauté et la richesse. Le fait qu'elle se pare de bijoux souligne son caractère séducteur et irrésistible. Elle porte également une ceinture magique, appelée le cestu, qui a le pouvoir de susciter le désir et l'amour chez quiconque la voit. Cette ceinture est un attribut particulièrement important, car elle renforce son influence sur les dieux et les mortels en rendant irrésistible son pouvoir de séduction. Aphrodite joue un rôle central dans de nombreux récits mythologiques, où elle utilise son pouvoir de séduction pour influencer les dieux et les mortels. Elle est à l'origine de nombreuses histoires d'amour, de jalousie et de rivalité, qui témoignent de l'ampleur de son influence. L'origine de la guerre de Troie, Aphrodite est au cœur du mythe qui a conduit à la guerre de Troie. Lors du mariage de Thétis et Pélée, la déesse de la discorde, Eris, jeta une pomme d'or sur laquelle était inscrit « à la plus belle ». Héra, Athéna, et Aphrodite se disputèrent cette pomme, et ce fut le prince troyen Paris qui fut chargé de départager les déesses. Chacune lui fit des promesses, mais c'est Aphrodite qui gagna en lui promettant l'amour de la plus belle femme du monde, Hélène de Sparte. Par cette promesse, Aphrodite provoqua indirectement la guerre de Troie, car Hélène, déjà mariée, fut enlevée par Paris, ce qui déclencha le conflit entre les Grecs et les Troyens. Ce mythe illustre à quel point la beauté et le désir peuvent être à l'origine de conflits destructeurs. La liaison avec Arès, Aphrodite est mariée à Héphaïstos, le dieu forgeron, mais leur union est mal assortie. Elle entame une liaison passionnée avec Arès, dieu de la guerre. Leur relation est un symbole du lien étroit entre l'amour et la violence, la beauté et la brutalité. Cependant, leur liaison est découverte par Héphaïstos, qui les piège dans un filet invisible et appelle les autres dieux pour les exposer. Bien que moquée, Aphrodite continue d'incarner la puissance des sentiments passionnés, qui transcendent la morale et la logique. Ce mythe est révélateur des aspects contradictoires de l'amour, qui peut à la fois créer et détruire. Pygmalion et Galatée, dans un autre mythe célèbre, Pygmalion, un sculpteur chypriote, tombe amoureux de sa propre création, une statue d'ivoire qu'il a façonnée avec une grande beauté. Il prie Aphrodite pour que la statue prenne vie, et, émue par son amour sincère, la déesse exauce son souhait. La statue, nommée Galatée, devient une femme réelle, et Pygmalion peut enfin partager son amour avec elle. Ce mythe témoigne du pouvoir créateur d'Aphrodite, qui est capable de transformer l'art en vie et de concrétiser les rêves d'amour les plus purs.
Aphrodite et Adonis. L'histoire d'Aphrodite et d'Adonis est l'un des mythes les plus célèbres concernant la déesse. Adonis, un jeune homme d'une beauté remarquable, est aimé à la fois par Aphrodite et par Perséphone, reine des enfers. Cependant, Adonis est tué lors d'une chasse par un sanglier. La douleur d'Aphrodite est si grande qu'elle implore Zeus de permettre à Adonis de passer une partie de l'année avec elle et l'autre avec Perséphone aux enfers, ce qui symbolise le cycle des saisons et le renouvellement de la vie. Ce mythe illustre la puissance de l'amour, mais aussi sa fragilité, et il est souvent interprété comme une métaphore de la nature éphémère de la beauté et de la vie. Aphrodite entretient des relations diverses avec les autres dieux de l'Olympe. Son pouvoir de séduction la rend influente et parfois redoutée. Elle a de nombreux amants parmi les dieux, bien qu'elle soit mariée à Héphaïstos, avec qui elle n'entretient pas de véritable relation d'amour. Leur mariage est davantage une alliance imposée par Zeus, et Aphrodite n'hésite pas à poursuivre des relations extra-conjugales, notamment avec Arès. Elle est également proche d'Hermès, le dieu des voyageurs et des messagers, avec qui elle a un fils nommé Hermaphrodite, une figure androgyne qui symbolise la fusion des sexes et des désirs. Avec Dionysos, dieu du vin et de la fête, elle donne naissance à Priape, un dieu lié à la fertilité et à la sensualité. Ces enfants reflètent les multiples facettes de l'amour, qui va de la séduction à la fertilité. Aphrodite entretient aussi une rivalité avec Athéna, déesse de la sagesse, qui représente un idéal de virginité et de contrôle. Athéna méprise souvent la légèreté et l'impulsivité d'Aphrodite, tandis que cette dernière voit en Athéna une figure austère qui ne comprend pas la nature des désirs humains. Le culte d'Aphrodite est répandu dans toute la Grèce antique, mais il atteint une importance particulière à Chypre, où elle est vénérée comme la déesse protectrice de l'île. Les temples et sanctuaires d'Aphrodite sont nombreux, et ses fidèles lui offrent des prières pour attirer l'amour, la beauté, et la fécondité. Le culte d'Aphrodite comprend souvent des rituels liés à la nature, notamment des célébrations de printemps et des danses, qui honorent la fertilité de la terre. À Corinthe, une forme de prostitution sacrée est pratiquée dans son temple, où les femmes servent la déesse en offrant leur corps aux fidèles, un acte perçu comme un hommage au caractère sensuel d'Aphrodite. Ce culte montre comment la déesse est associée à des aspects très physiques et matériels de l'amour, et elle est également honorée en tant que déesse de la prospérité et de l'abondance. Aphrodite représente une force irrésistible, celle de l'amour et de la beauté, qui échappe au contrôle de la logique et de la morale. Elle incarne à la fois l'attirance et le danger du désir, rappelant que l'amour peut être aussi bien créateur que destructeur. Son influence s'étend au-delà de la Grèce antique, puisque son image perdure dans la mythologie romaine sous le nom de Vénus et dans la culture occidentale, où elle reste un symbole intemporel de la beauté et du charme éternel.